Дьэ, үтүөгээнэн күндү доҕоттор, ааспыкка кэпсиэхтээх, ырытыахтаах сирбит арыычча атын каналга хаҥардым. Ол эрэн ол канал анныгар ссылкатын таһаардым. Бу каналга онон муну дэнэ сылдьар буоллаххытына бу каналга киирбиккитинэн эҕэрдэ. Дьэ вот уһуруллубутун курдук үс кут диэн. Хас биирдии киһи омугуттан тутулуга суох үс куттаах буолан бу орто дойдуга киһи буолар. Оттон үгүскүт билэргит буолуо, эрэйэргит буолуо, таайаргыт буолуо. Ол эрэн маннык диэн бэйэм бэйэбит санааларбытын этэбин. Тоҕо бэйэбит диир эбит буоллахха, хас биирдии киһи үс куттаах буолан, саҥарара-иҥэрэрэ биһиги диэхтээх. Тус бэйэм биһиги эбэтэр тус бэйэбит элбэх ахсааҥҥа этиниэхтээх эбит. Тоҕо диэтэр үс куттааххын ол иһин. Үс кытта үс куккун кытта үһүөннэрин кытта алтыһаҥҥын саҥарыах тустаах эбиппит. Өскөтүн биһиги биһигини барыбытын Биһиги инньэ дьаһаныыбыт, биһиги көрүүбүтүгэр оннук диэн саҥарар үһү буоллахпытына, бастатан туран биһиги убаастабылы биэрэбит кэпсэтэр киһиэхэ. Человека уважение при общении с человеком. Онтон мин, мин, я, я дии сылдьарбыт, эй, мин этэрбин истибэккит, Михаилбын истибэккит диир диирбит ол баар. Инньэ гынабыт даҕаны ол аата бэйэмсэх аатырабыт уонна биир эрэ киһи тус бэйэтин эрэ кэпсэнэ сылдьар киһи, ону таһынан үс кутуттан икки кутун умнан биһэр эбэтэр баарын билбэт. Ханныктарый? Хайа баарар киһи төрүүрүгэр ийэлээх аҕалаах. Ийэ аҕа баар буолан эн бааргын. Бу орто дойдуга күн сирин көрөҕүн. Матта, ханнык эрэ дьыһылаҕа түүн-күнүс күн сирин көрөбүт. Көрөн кэллэхпит дии. Дьэ уонна дьэ онтукайбыт былаана ийэбитин, аҕабытын, эбэлэрбит, эһэлэрбит айаллар икки өттүттэн чоҕу курдук халҕана-халҕана утуун ыраах түгээр тиийэ барар. Ону былаана төрөппүттэрбит, төрүттэрбит биһиэхэҕэ Генетическая память диэн учуутал эттэххэ, ийэ куппутугар уган ыыталлар. Кинилэр тугу тугунан дьарыктана сылдьыбыттара, кинилэр тугу билбиттэрэ-көрбүттэрэ уонна кинилэр туох айыылаахтара-харалаахтара кытта олорсон кэлэр. Ити кэнники эппитим айылаахтара харалаахтара диир буоллахха, дьэ билэҕит, төрүттэргэр туох эмит дьэ мөкүтүнэ этэр буоллахха хара ойуун иһин баар буоллаҕына сиэмэх ойуун оннук маннык эбэтэр киһиттэн киһигэ бэриллэ сылдьар хас эрэ сааһыгар кэллэ да ыалдьар ыарыы эккирэтэ сылдьар туох ити барыта генетическэй памяттан кэлэр. Ол эбэтэр ийэ куппутун кытта кэлэр. Ийэ кут буллаҕа киһиэхэ түүһүгэр баар, түүһүн тылыгар, ол аата сүрэххэр. Дьонтон туран дьэ буор кут. Буор кут буор куппут диэн оттон аата да этэр этэ буор. Ол аата буор ханна баарый? Сиргэ баар дуо? Халлааҥҥа баар дуо? Сир анныгар баар дуо? Туох барыта буортан үүнэр. Ол аата быата эттэххэ күн көрбөт сириттэн, аллараа дойдуттан тардыллар барыта. Аллараа дойдуттан орто дойдуга күн сиригэр кэлэн үүнэн таххан үөһээ талаһар. Туох баар мас-от киһи эмиэ оннук талаһыахтаах. Таһымтан таһымҥа, хаҥаттан хаҥа таһымнары баһылаан, сүн дьааһыны туораан, үчүгэйтэн үчүгэйгэ туора-маара барбакка көнөтүк, сиэрдээхтик Ол иһин этэллэр, сиэрдийэ курдук көнө киһи диэн, сиэрдээх киһи диэн. Оттон сиэрдээх киһи диэни билэр ниит. Инньэ даҕаны биһи буор куппутугар оттон нууччалыыта эттэххэ биологические часы. Утуйабыт, аһыыбыт, аһаатыбыт аҕайбытый, оо, хайаан даҕаны чэпчиибит, хайаан даҕаны туалеттыыбыт, онтукайбыт ханна түһэрий? Буорга түһэр. Онон-манан эргийдэр даҕаны. Өйдүүбүт, ол аата толукпутун биэрэн иһэбит. Күҥҥэ хаста даҕаны, күн аайы холобура хайаан да буорга аллараа дойдуга хайаан даҕаны биэрэбит. Бэрт онно киһи мөккүөр суох. Дьонтон бу күннэргэ ээ ити биһиги диэххэ, доҕотторбун кытта сүбэлэһэн, ырытыһан баран, кырдьыга оннук эбит диэммит арыый чугас вариант этим. Ээ бэйэҕит баҕа санааларгыт уонна комментарий диэн бар, онно суруйаарын. Үчүгэй баҕайы суруйан эрэҕит, илинэ сидэхпинэ өссө көрүөм. Аны туран, дьэ салгын кут. Салгын кут диэн тугуй? Аата да этэринэн, бу киһи орто дойдуга кэллэ, ийэтиттэн таҕыста даҕаны салгын иэҕэрийэр. Салгыны буллаҕына эйиэхэ салгын кутун уларсыкка кэлэр бириэмэҕэ. Үйэн тухары. Үйэм бүттэ, бириэмэтэ кэллэ, салгын буолан көтөн хаалар. Тыыммаах булахан ханна барыаххыный, өлөөхтүү булар. Ол аата өлбүт киһи. Ол иһин салгын куттаах туһуох диэннэр онно былыргыта туох да медицина улаханна айда илигинэ сиэкилэ уураллар. Кыып-кыратык кырыара, кыып-кыратык хайыыр буллаҕына быгыы тыыннаах эбит дииллэр. Ол аата литургическай өлүү диэн баар, утуйан баран уһуктубат дьоннор холобура оннуктары бөрүөккэлээри сиэкилэ туталлар, үстүүкүлэ. Онтукайдара туоһу буолар. Ол аата салгын кута баар тыыннаах эбит диэн. Аны туран салгын куппут уонна хайыырый? Ол салгын эрэ дуо диэн. Осенон кут диэн тугуй? Аата да этэр. Кут диэн. Наливай. Бу ыстакааҥҥа уу кутуллубутун курдук бу. Бу ыстакааҥҥа уу кутуллубутун кутуллар. Холобура иһит. Онно куталлар ийэ куту, онно куталлар буор куту, эттээх-сииннээх буоллун диэн. Буор куппут буоллаҕына, биллэрин курдук биһи өллөхпүтүнэ сир анныгар кистииллэр буорга. Батта, көр оҕонньор. Бүттэ ол аата бу киһи орто дойдуттан барда, буор кута буорга киирдэ, кистээтибит диэн буолар. Дата салгын кутун. Салгын куппут булаана доҕотто дьэ биһиги таптыыбыт, биһиги сыттыыбыт, биһиги истэбит, биһиги айабыт, тутабыт. Барыта салгын кутунан киирэр. Салгын кутунан киирэр уонна биһиги билиибит. Олоро бу айыы үөрэҕэр сырдыкка талыһыыбыт барыта салгын кутунан киирэр. Биһиги уллаана суруйааччы холобура худуоһунньук буолан музатын кэтэһэр. Музата киирдэ түүннэри үлэлии, түүннэри туора киирдэ диэн. Онтукайбыт хаамай нууччалыы эттэххэ Кырдьык уонна наадалаах сырдык күүстээх салгын кут нөҥүө чараас эйгэни кытта алтыһабыт. Чараас эйгэни кытта. Чараас эйгэни кытта айыылары кытта алтыһыахтаахпыт. Чараас эйгэ нөҥүө салгын кут нөҥүө хайыннараммыт биһиги бэйэбит иччилэрбитин аһарабыт, байанайбытын, күөх боллохпутун, Бэйэбитин арыллыы сылдьар айыыһыппытын, иэйэхсиппитин хайаан даҕаны алаадьылаан, сыт таһааран, хайаан даҕаны алтыһа сылдьыахтаахпыт. Ол онно наада салгын кут. Бүттэ. Онтон өскөтүн тугу даҕаны итэҕэйбэккин, тугу даҕаны ылыммаккын, төттөрү өсөһө сылдьаҕын, ырыгылы аат аһын аһыы сылдьаҕын, онтон кэнники аҕыйах кэминэн Такай бу киһи кута көппүт өр өр булуу суох диэн буолар. Инньэ гынан аныгы таҕайах хонугуна истибитин өйдөөх ханна эрэ тоҕон өлбүт диэн буолар. Ити кута көтөөрү гынна диэн. Аһары аһаан. Абааһыга былдьаппыт диэн буолар. Өйдүүгүт? Онон доҕоттор биһиги эттибит ити ийэ куппут төрүт баар программа Эттэ. Отугайбытыгар буоллаҕына бу эргийэн кэлэр олохпутугар ол программабыт бу ийэ куппут өлбүппүт кэннэ душа буолар. Дуо улун көтөр. Онно эмиэ хас төһө эмэ кэминэн этэҥҥэ олорбут буоллаххына дэгил сүүс үйэҕин моҕоон мин дьоллоохпун диэн өлбүт буоллаххына эйгэҕэ. Туһунан эйгэ буолан барар. Хаамай-хаамай пиигэ ол, нууччалыы эттэххэ. Атын тылы сатаан булбаппын диэбиккин. Онтон бу кэлбит кэммитигэр оннубутун булбатах, иммит тугу эрэ ситиспэтэх, оҥоруохтааххын оҥорботох айан буоллаххына, төттөрү орто дойдуга ыыталлар. Айыылар. Ону тоҕо инньэ диигин, хантан ылаҕыный, тоҕо итиитик мээлэ хаҥараҕыный диир эбит буоллаххытына, биһиги кэпсэтиибит, ипсэтиибит барыта соҕотоҕун бу айбаппыт, туоһулар, билэр, онон дьарыктанар, ону кытта кэпсэтэр кэккэ доҕоттордоохпун, онон чуолкай диэн, онтон атын буолбат диэн. Өйдөөн истээрин көрөөрүн эрэ, Ин туора-маары кыратык халыйыахча халыйбата эрээри, оттотунан ыллахха оруобуна буолуо көрөөрүн. Аны туран ол иккистээн ыыталлар, төттөрү, үһүстээн ыыталлар, төрдүстээн ыыталлар, хаһан эн өйдөнүөххэ дылы сыалай олоҕу олорон иһэн, ситэри олорбоккун, ситэри олорбоккун, тугу эрэ гыныахтааххын гыммаккын, дууһаҥ көтөр, төттөрү угаллар, атын оҕо буолан төрүүгүн, чэ дии эргийэн кэлэ турар. Хаһан 100 сааскын моҕоон, үчүгэйдик үөрэн-көтөн, оҥороргун оҥорон, икки тирэнэн туран орто дойдуга олорон ааһыахха дылы айыыла барахата төттөрү ыыта тураллар. Туох даҕаны айыыта-харата суох, ыраас сырдык киһи этэ, сүүнэ ыһылларга өй дурааны курдук иһиллэ олорор эн аатын араспаанньаан, эн ыччаттарын ньиргитэ олороллор орто дойдуга оһуохайдыы ыйыталлар. Эһэбит аатынан маннык күрэхтэһии, оннук туох диэннэр. Оччотугар дьэ бу киһи аата ааттанна диэннэр ыланнар ыыта иһэллэр эйгэ. Дьэ доҕоттор, аны буор куппутун кыратык тохтоон ааһыахха буор кукка. Буор куппутугар былаана биһиги дьэ билиҥҥи эдэр ыччат дьэ арыгылаабат, урукку 2000 хаҥалыытын курдук охсуспат, арыгылаабат, табахтаабат. Дьэ бары буор куттара хайыннара да иһин. Буччум оо дьэ дьахталлар уостарын улаатыннар да улаатыннар эмиийдэрин көтөх да көтөх, эмээлэрин эптээт. Батта, ол аата буор куттарыгар бэйэлэрин доруобуйаларыгар дьэ кырдьык үчүгэйдэр. Кырдьык, киһи хайгыыр эрэ. Сүүрэллэ-көтөллө фитнес-миитнес, спорт маастара хатырым мүөтүнэн сүүрэн кэллэ диэн. Наһаа үчүгэй. Туоттугуһаны ол, физически күүстээх эдэр киһи ол. Үлэтин уһатаары, үйэтин салҕаары, доруобай курдук доруобай сылдьаары оҥорор. Онтугай туоттугуһаны ол. Ол гынан баран, онтон атына суох. Алгын кута суох, алгын куту сайыннарбат. Кини итэҕэйбэт, кини билбэт. Билбэтигэр буоллаҕына кини дьарыктана сылдьан истибит музыката, ким эрэ лекцията, ким эрэ туга ол кырдьык диир. Онтон атынан төһө төһө эрэ күүстээх хааннаах, төһө эрэ күүстээх баардаах, онтуката сайыннарбакка бэйэтэ бүөлээн маһы сылдьар, тугу эрэ муодабай түүллэри түһүүр уонна сатаан быһаарбат. Тугуй бу дии. Э, что-то кошмарик приснился, ну маны аһара ньэр, аһара ньэр, аһара ньэр. Бэй, онтугайын дьэ да, мунньуллар этэ. Үөһээ дьэ бу киһи төһө даҕаны хас эрэ миэтэрэлээх быччыннаах буол Киһибит ээ оҥорорун оҥорумаары гынна диэн. Кэмэ кэллэ, чэбээ дии турар, чэбээ дии турар, куоттара турар диэн кэһэтиэххэ диэн. Айыытыыр этин. Айыытын ыҥыран таһаараллар, дьэ кэһэт, чыпчаҕайдаа диэн. Билбит истэр өс киирбэх иһиттим истибэтим диирдэҕинэ элээрдэн түһэр да чыпчаҕайдаабытым барар. Муус доруобай. Дьарыктанахха сылдьыбыт хайаабыт киһи быычыкаайыттан сылтаан аайы булаат тоҕо буола түһэр да онкология диэн быара бүппүт үһү, бүөрү бүппүт үһү дьэ быраастар быһаараллар дьэ туора быччын таһаарар эмиэ иһиэбиккин иһин аһары иһиэбиккин дозировка там туора-туора дииллэр аһары иһиэҥҥин инньэ гынан дьэ бу быарын быраһаай эпэрээссийэлэннэххэ биирдэ эрэ диэн буолар. Ис дьиҥэ улаатын. Ис дьиҥэ улаатын. Бу канал аһыллыаҕыттан миэхэ уруйаллар, эрийэллэр даҕаны чараас эйгэни кытта алтыһа сылдьар дьоннор. Ону үгүстэригэр сүнньэ биир эбит. Барыларыгар түүл түһүүллэр, кыра дэхтэриттэн түһүүллэр, онтон улаатан студеннаан баран этэргэ дылы буутун этэ буспутун кэннэ бары. Олохторун оҥостон бараллар, отуойдара табыллыбат эбит, үгүстэрин киэрэ уонна дьэ туохтан эрэ кэтэмэҕэлээн, хайаан үксүлэрэ холустуйдар эбит. Орулаан, орулаан май түөрт туллан эрэр дьоннор. Орохторо уоллаан ыал буолаллар эбит уонна арахса тураллар эбит. Орохторо уоллааҕына тугу эрэ оҥоро сатыыллар эбит, дьэ ол үп-ас өттүнэн дьэ кыах өттүнэн баар эбит үксүлэригэр. Ким даҕаны онно хаччым уол дьадаҥыбын диэбэт. Дьэ уонна дьэ ханаталлар уонна ханаабыттарыгар үксүлэригэр этиттэрэллэр. Түһээтэҕинэ ким эрэ кэлэр уонна алгыс этиттэрэллэр бэйэтигэр. Ол улахан айдарыылаах төрүттээх үөһээ айыыларга сылдьар төрүттэрэ ойуун буолар, удаҕан буолар кэмнэрэ, эмчит буолар кэмнэригэр уһугуннара сатааннар истибэтэҕин иһин киниэхэ ыарыы ыыталлар. Ыарыы эмискэ үчүгэй баадайдьыы киһи эмискэ ыалдьан кэлэр. Аны буоллаҕына ол ыалдьыан иннинэ эрэтэллэр бэслиинэйин. Кыбытыын эрэтэллэр эйигин эттэ. Дьаһасыҥыттан инньэ дьарыктамматын даҕаны пиняй сибээй. Аны уктууту куту уктаан буолбуту куту бараан үллээбит үлэлиин хоос гыннараллар. Эбит. Инньэ гыналлар даҕаны дьэ бу киһи барахсан этэ-сиинэ ыалдьан ааттаһар аакка түһэр. Ааттаһар аакка түстэ даҕаны кэтэһэллэр. Кыл тыына быстаары ыммытын кэннэ, чэгэбис сөп буолуо, бу эн хаанын, куруубай хаанын оонньоон бу киһи өсөһө сылдьар ааттаһыы уох диэннэр утары кэлэннэр дьэ маныгын маныгын оччоҕуна дьэ төлөрүйүөн маныгын маныгын оччоҕуна дьэ салҕаныа доруобай буолуон диэн. Киһилэрэ да ыксаабыт киһи да айка да анна стигин эрийдээ тыырбаккын дии. Оҕо тиийэ да хаарыҥна эмиэ тыырбаккын. Ол курдук. Быһата кыччатан эттэххэ, инньэ даҕаны ээ бу киһи инньэ гынар дьэ уотун аһата айылҕа да харалтыһар, ыраастанар. Бэйэ тулалыыр эйгэбит наһаа үчүгэй фильтр. Туох баар энергия, туох баар дьон хаҥата, туох баар куһаҕан барыта айылҕа аҥардастыы тэллэй көрдүү сылдьан, сир астыы, моонньоҕоннуу сылдьан ылыйыы нахай кэлээ онно наһаа үөрбүт, наһаа ынньаммыт буолан кэлэбит. Ону бары сөбүлэһэр инигит. Оттуу барабыт, сөтүөлүүбүт, үөрэбит-көтөбүт, бары айылҕа сылдьабыт, илдьэ сатыыбыт, сылдьыахха наада диибит, күн быһабыт, тиийэбит, ардах буоллун, туох буоллун аннына сылдьабыт, онно иһин биир дьиэбитигэр кэлэн ынырык ыһырыктык боруоста дьаабы диэн этэр киһи аҕыйах. Тоҕо диэтэххинэ, айылҕа эйигин оннук ардах аннынан ыраастаан, бу хатыҥ чараҥ быыһынан хаамтаран, массыынаҕын буксутан астаран, Астара аны аттынааҕы ыалга аттынааҕы дэриэбинэ сатыы хаамтаран, тиити барыта айыылар оҥорон биэрэллэр иннигин. Инньэ гыныахха маннык гыныахха диэн. Дьэ ол сылдьан тугу эрэ көрсөн, тугу эрэ көрөн соһуйан, куттанан бай-бай-бай диэн. Ээ ону көрдүм, манны көрдүм диэн уһуктаҥҥын, хайааҥҥын, дьэ куттанан ыгылыйан дьэ наадыйар дьоҥҥор уу дьэ айыы таҥара диэн билэрдии айыы таҥара быыһаа ураа мии түгэн диэбэт туора баһа кэллэ диэн куттаныы буолар. Холуора диибит, барытын оҥорон биэрэллэр. Инньэ гынан даҕаны ыраастаннын ылаат. Тиийдин, тиийдин, дьэ уонна дьэ эйиэхэ кэлэннэ үрүҥ таҥастаах, үрүҥ, үчүгэй өттө кэлэн абааһы адарай буолбакка бэйэн төрүттэрин кэлэннэр дьэ нохоо дьэ хотуой манныгы гынаа, манныгы гынаа диэн ыйан-кэрдэн биэриэх тустаахтар. Ону доҕото биһиги өһөспөккөбүт, биһиги өһөспөккөбүт ылынар эрэ бырааптаахпыт. Өскөтүн өһөстүбүт, төрүт сотаа иһэллэр. Төрүт соттулар, эйигиттэн аккаастаннылар, кутун уһук. Алгын кута уһук барбаппыт. Инньэ гынаммыт төрүттэрбитигэр кэмэ кэллэ сөбүлэһэ бара тустаахпыт. Оннук былаан аны сахаларга барыбытыгар баар. Хас биирдии сахаҕа оннук баар. Тоҕо эрэ. Тоҕо диэтэр биһиги сүүһүнэн сыл аан дойдуттан арахсаммыт, бэтэрээ эҥэр кэлэммит биир сүүстэ таха сыл олорбуппут этиэ. Бэйэ-бэйэбитигэр туох даҕаны нууччалар кэлиэхтэрэ иннинэ. Инньэ гынан биһи сахалыы тылбытый дьэ хаалбыппыт. Алтыһарбыт биир, айыылар эрэ. Wi-Fi роутер нөҥүө, уот нөҥүө алтыһан, алҕаан, ааттаһан, ардахпытын баҕарар күммүтүгэр түһэттэрэбит, күммүтүн баҕарар күнү ыһылыттарабыт, тымныыбытын сөп буолуо, арыы уҕарыы диэн ааттыыбыт. Барыта оннук дьаһайа олорбут түүн былыр. Оннук бириэмэ дьигинэн кэллэ. Дьигинэни ол кэллэ. Хас булла. Кэкки сыл анараатыттан үчүгэйдик хонно эрэр. Дьон барыта уһуктан эрэр сыыйа аайы. Урук эрдэ истэн өһүргэнэр эбит буоллаҕына билигин үлэ наадалааҕын курдук утаппыттыы сорох истэр. Утаппыттыы бастаан кыыл анараа өттүгэр дьэ уу дьэ эһиги кинилэр үһүгүт, инник үһүгүт диэн көрөр дьоно били эр сэмэ кулгаахтара маннык. Тоҕо кини эмиэ ис ис-иһиттэн уһуктан эрэр. Эн эмиэ үрдүк өрөөччү. Уһуктар кэм кэлбитэ. Кэлбитэ 2 сыл буолла. Аны туран бу уон ордугунан ай уон ордугунан сэттэ сылга дылы сылынан улугуруу кэмэ кэлиэхтээх. Быһалыы эттэххэ, айас быһалыы эттэххэ, онуоха тиийиэхпитин наада. Онуоха ыраас буолуохпутун наада. Майгыбыт сигилибит, айыы-харабыт суох, бэйэбит сахалыы саҥаран, тарбыт алтыһан, ким ону сатаабат, туора туттар, крутой дьиэтин крутой массыынатын эрэйкиэттиир, уонна мас акаары алгын кутун хайыннарбатах буоллаҕына, ону дьоннор ыраастыыллар. Бары билээт, бары истэ олороҕут. Туора үөһэттэн түһүөхтээх, туора таханыахтаах, куһаҕан дьоно бары өлө хаалыахтаахтар, үчүгэй эрэ хаалыахтаахтар диэн. Ону билэҕит бары. Уонна дьэ ол саҕана дьэ үчүгэй буолуо сатыахтаахпыт. Айыыта-харата суох буолан миин хаалла, миин хаалла диэхтээхпит. Инньэ гыммаккабыт эрэ бэйэбит аһыллыахтаахпыт аан бастатан туран, сахалар. Ырыа буолла кырдьык сөпкө этэрэ хайдаҕый тугуй диэн чөмчөҕөлөөн акаадык уора-көстө уота аһатаан төрүттэбин дьэ маайгы суоххутун биллэрэн диэн таһаҕалаан алтыһыгар барыахтаахпыт. Кыратык алтыстыбыт даҕаны дьэ үөрүү-көтүү үөһээтэ эгэ эрэ буолла бары үөрэ түһэн уу ичэ хаһааҥҥы эрэ хаһааҥҥы эрэ хаһыс эрэ көлүөнэбит ыамата кини иһиэнэ ээ дьэ оҕобут ити тиийдэ диэ ээ диэннэр үөрэ түһэллэр үөһэ. Хас сарсыарда аайы уһуктаат, күн былыттаах да буоллун, күнү хараххар ойуулаан туран, икки илиигин уунан туран, сыламнаал аламай күнүм диэн үстэ этэн, хараххын хайа тардаат, эбэтэр утуйаары сытан махтанан, айыыларгар, иэйэхсиккэр, төрүттэрбэр наһаа үчүгэй күнү бэлэхтээтигит диэн дьэ махтаныы олус күүстээх. Төһөнөн элбэхтэн махтанаан оччо элбэх махтал эйиэхэ бэҕэр кэлэр. Ол аата эн куһаҕаны оһох киһиэхэ махтаналлар. Удьуйуошка бурмуттун уоҕаҥҥын диэбэттэр. Бу махтал. Оннук киһини көрөннөр хандаара сылдьар киһи буолар. Дьон быыһыттан кини туһунан, дьон муратын айманаха турар, уочаракка да поруоҥҥа да анньыһар, уруосту киһи бо бэйэбит билэбит, үс саха буолла да анньыһыы. Уруоста туох буолар, арай анна биир киһи эбэкки тутама үүрүү бүтүү баарга, бэйдэ бэйдиэр иһэр. Тойох ыраас киһи. Айыла харата суох киһи. Туу муода киһитэ, туу акаарытай, ээ бачча сылга диэн көрүөхпүт үгүстэр. Итиҥэ ол кини ыраас, кини ыксаабат, кини кылыйбат, туруу кэмигэр туруо, бириэмэтэ кэлиэ, бүттэ, онно сылдьар, онно сылдьар үчүгэй. Дьэ онно анньа-анньа үһүө буолан анньа-анньа паромҥа аан бастыынан киирээри. Ону киирдии бүттэ онно. Үс чааһы кэлэн олоробут паром туолуурдуу. Холобура иннэ көстөр быычыкаайка. Онон доҕоттор алгын куту ийэ куппутугар төрүттэрбитигэр буор куппутун бэйэбит организммытын ыраастаныахха, ыраастыахха уонна саамай элбэх бөх бу манна баар төбөҕө. Киһи хараҕынан көрбүтэ телевизорга уһулуннары көрөҕүн дии. Рен ТВ дьэ Донбасс эһэрии. Первый иккис канал бүтүннүү аҕыс чааһы кэпсиир эриир этэ уонна. Украина угаан дии фашистар диэн. Барытын негатив эрэ кэлэр. Онтон ынтыбыны холбугун дьэ ханнык эрэ полицейскай взятка хас эрэ миллиард триллион хаччыны ылбытын туһунан кэпсэтэр. Барыта негатив. Дьэ ол быыһыгар дьэ биһиги бастакы каналбытыгар холобура миэхэ бастакы эрэ каналга турар МБК Саха Сахабыт телевидениетэ тиийэн бу үчүгэйин. Ону туора бутун сууллаары турар биһиги ыла Үчүгэй баайда оһуохайдыы сылдьабыт. Үчүгэй баайда үөрэ-көтө күрэхтэһэ сылдьабыт. Ити үчүгэй. Быыһыгар хороҕор кыһыны быһа тустуу көрөбүт. Тохтолоох. Кыһыны быһа хапсаҕай көрөбүт. Таҥара өттүнэн ууну кииҥҥэ үрдээх, онтон атын уу Хуоҕар дылы буолар. Ол эрэн кэнники ити телевидение үлэлээбит киһи быһыытынан компанияны атаҕар турар кэмигэр дьэ үлэлээн ааспыт киһи буоларым быһыытынан хайдах да аҕыйах тылга тылынан этиэхпин баҕарабын. Дириэктэрдэрин да билэбин, президеннэрин да билэбин. Иннэ хаалбыт бэтэрээн Дыгылы динозавр үлэһиттэрин кытта коллегаларым барыларын билэбин. Аныгы үйэ тэтиминэн хайаан да маннык буолуохтаах, хайаан да маннык буолуохтаах диэн буолан эрэр. Ол эбэтэр араадьыйабытыгар бассаабы эрэ кэпсиир буолан эрэбит. Ол куһаҕан. Бэкиһээтэ киһи бэйэбит Эһэбискэ ойуу саҕана үлэлээн ааспыт дьон туһунан кэпсииллэрэ арыый интэриэһинэй курдук. Ну это шоу, танцы две звезды, танцы ну маннык, эттээх иһиннээх хоп. Үчүгэй дьону, үчүгэй айылҕаттан бэриллибит дьоҥҥо анаан передача суох. Байанай туһунан наһаа үчүгэй передачалар сахаайдыыттара эр дьоҥҥо аналлаах ыты маннык иитээ, маннык бултугун үһүйээннэр Үүтээн үһүйээнэ ийэм баар, олорон эрэ тугу эрэ кэпсэтэллэр аһыы-аһыы. Дьиҥнээхтии хасыһан оҥорор суох. Барыта үрдүнэн аннынан буолаары гынна. Үчүгэй бааталаах оператор уолаттар таах былырыын оскуоланы бүтэрбит студенна студены бүтэрбит оҕо кэлэн бардыбыт эн кэл эн кэл эн кэл диэн оператор диэн бардыбыт ону уһул маны уһул диэн ыйбытына кэрдибитинэн даҕаны хаачыстыба мөлтөөн иһэр. Мэрэтин бэйэбит саҕана дьэ компанияны үрдэтээри, компания үлэтин үчүгэй оҥороору Санкт-Петербурга эт атахпытынан диэбиккэ эт атахпытынан бараммыт үөрэнэ кэбиппит да. Үрдүк үөрэхтээх телевидение режиссера, киинэ телевидение режиссера уонна компьютернай графика режиссера идэлээх киһи олоробун бу. Бара Санкт-Петербургу бүтэрбит киһи. Эһин ону-муну удумаҕалатабын. Билэбин диэн этэбин. Ити сымсах буолан эрэр. Ол куһаҕан. Аны биирим одохтуурум диэн ити Сахабыт араадьыйатыгар ким баҕарар ырыа биэрэр. Билиҥҥи ыччаттар напысы напысы дии-дии пум-пум-пум напысы напысы диэн буолар. Отоо, инники тохтотуохха наада. Ити телевидение уонна радио күүһэ олус күүстээх. Төһө даҕаны интернет, төһө да WhatsApp, YouTube, TikTok баарын үрдүнэн бэйэбит телевидениебыт, радиобыт инникки кубулуйара куһаҕан. Бэйэбит мин үлэлиир кэммэр 13 сылга дылы хас баҕарар передача оҥорон ыытан, биһиги улууска маннык дьоннор бааллар диэн көрдөрөн, маннык дьоннор үлэлииллэр, хамнастыыллар, маннык олоробут диэн биэриилэр хайаан да баар буолаллар этэ. Ыйга үстэ, ону таһынан биир ыйга хас этэй, 100 солун этэ, ону биһиэхэ Тааттаҕа уу кэлбитигэр Жанна Бурмистровы диэн эдьиийбинээн биир ыйга 317 солуну ыыппыппыт. Биир ыйга 317 сюжет. Рекорд любой филиалга, любой компанияҕа. Уу кэлэ турар буолан чыыс, инньэ гынан эфирнэй бириэмэ барыта эйиэхэ бэриллэр. Онно тиийэн ону ылан, оҥоро охсон ыытаҕын. Күҥҥэ сэттэлии саайан исэ. Тахха эрэ. Ким өкүспэт. Билим ыла оннук кыллыбат. Билим ыла барахсаттар истээт радио кэриспэдиэн кыыс көрдүүбүт, уол көрдүүбүт, телевидение хаҥарар иҥэрэр. Билиҥҥи көлүөнэ оһох оннук. Бары бу түлүпүөн оҕолоро. Оннука наадыйбаттар. Инньэ ыччат суох. Аҥарар иҥэрэр. Арыыччалар бары ытык тусхадыйан, өйдөнөн, ыал буолан, төрөөн-ууһаан олороллор. Арыыга кыргыттарбыт аҥарын иҥэриэх дьоммут. Инньэ гынан, соответственно, улахан баҕайы биэриилэр суох буолаллар. Инньэ гынан тугунан эрэ киллэрбит киһи диэн наппысыы-наппысыы. Итэҕэл туһунан ээ дьэ мөккүстүнэр ээ дьэ оҕолоро бэйэлэрэ санааларын эттинэр Угамма сүнньэ биир буолуо Талбаҥҥа да хаадьыбыттара хаас баардаах дьону мунньаннар улахан ааттаах дьону мунньаннар дьэ ойууттары удаҕаттары мунньаннар баар да кырдьык да диэн Тугу эрэ баар дииллэр бары тугу эрэ баар иччилэр бааллар туохтар бааллар Ол мустуу сэттэ улахан киһиттэн биир да киһи айыылар диэн тылы эппэтэхтэрэ. Көрөөн эрэ туохха баара ол ютубтарга. Истээрин, мин айас кэтээн олорбут. Аата биир эмикки айыылар тустарынан тылла этэрди. Оо, айылҕа маннык кэмэ кэлэр, маннык буолар, оччоҕо маннык оҥорон таһаарабыт, этиттэрэллэр, оччоҕуна хайыыллар. Аны ким ыытарый? Салгын кут нөҥүө ким кимиэхэ ким ыытарый? Ханнык гынан? Дьукка баре. Ол бэйэ-бэйэлэрин иккистэммиттэрэ дуу, бэйэ-бэйэлэригэр Курдук анааннар лучше мин картабын арыйбаппын диэбиттэрэ дуу, эбиппэтим. Ама ол биири киниттэн Талбаҥҥа эрийэн бараммын Олег Олесовы билэбин, Таатта күтүөт. Үчүгэй уол. Ону киниэхэ эрийэн өссө аһайыннар ити теманы кэҥэт. Рубрика курдук оҥоруом этэ, наһаа үчүгэй, эдэр баҕалаах киһи буолунай диэн. Оо, продюсер билэр, билэр Продюсерым быһаарар, я не при делах, мин кумааҕыны ааҕабын эрэ, онон бүттэ диэбит. Чэтиирбит, эппитинэ ким да барбат. Ол курдук туораабыта, ол курдук хаалбыта, ол курдук сүппүтэ. Дьэ кэлэн уһуктар инибит. Онно ити дьыаманы таарыйбычча биир чаҕылхай улуунан Сардаана Плотникованы ааттыам этэ. Сардаана барахсан тоҕута түһэн, хайыта түһэн иһиммир оҥорбутун оҥорор, оҥорорун оҥоро турар, оҥоруо даҕаны. Сардаанаҕа махталым элбэх, наһаа үчүгэй дьоннору таһаарар, онно киһилии таһаарар. Ыгар-быгар, киһини кытта кэпсэтэр ура ыарахан ээ. Оннук дыгын алта камера быыһыгар хаһан да көрбөтөх киһини кытта уот харахха көстөн олорон һылгы көстөр кинини эрийэн редакторскай замыслын этэн киниэхэ этиттэриэн баҕарбытын таайан таһаарар диэн дьалҕан психолог буолуохха наада. Эттяны Сардаана кыыс кыайар. Сардаана ситиһиилэри олус үчүгэй. Өссө өссө кытаатыннар эмиэхэ өссө үчүгэй оҥоруоххун чочуйан. Вот. Кырата халайдыбыт, онон доҕоттор куттарбытын хайыннарыахпытын наада. Бары даҕаны оҕо уоллун, улахан киһи уоллун. Онтон биһиги буллаҕына үгүскүт этэҕит, сааһыра аалан баран үгүскэ үгүс кэмигэр эдэр ааспыт ааспыта ол кэмҥэ олорон хаала ааллыбыт. Аны кэлэн хантан билэбит, хантан үөрэнэбит диэн ыйытаҕыт. Оттон баҕалаах баҕанааттар. Киһи булар, киһи көрөр, киһи билсэр. Барыта эн баҕарбытын ыҥыран ылаҕын. Ыҥыран ылар кыахтаахпыт, дьука бары дэммит. Онно эн бэйэн утары барыаххын эрэ наада. Эй чэбээ, аһасын, эй чэбээ, өйүүн. Эй мин эрэйдээх онто хатта кыайыахпыный. Оо эдэр дьон барахаттар инньэ гыныахтара эҥин диир буоллаххына олороҕун. Ол дьэ дьоммут харыытаҕар хас олорбуккунуй оттон алгыы олорорго тиийэ. Онтон эһээ бу киһи дьикти үөрэттэ ээ инньэ гынан көрөрүн дуу аа дьэ инньэ гына боруобалыахха диэн кыратык һээмэйдээн баран иннин диэки хамныы хам хардыылыыр хамныыр эбит буоллаххына эн тугу барытын ситиһэҕин. Тайаха биһи сахалар үс куттаах дьон үс куппутун үөннэрэ сайыннаран хандаара сылдьар буоллахпытына туох да кыайбат дьоно буолабыт. Туох да кыайбат диэн этэр буоллахха ол сэрии дуу, хаччы дуу, дьаат дуу, коронавирус дуу диэн буолбатах. Олор бэйэлэрэ суох буола хаалаллар. Хайдах кэлбиттэр курдук суох буолааллар. Нет? Онон доҕоттор куттарбытын сайыннарыахха. Аныгыскы биэриигэ этэ иэйдэхпинэ-куойдахпына алгын кутунан тугу эмит киирдэҕинэ кэпсиэҕим. Онно инникитин хаҥа ньэмэрдэннэхпинэ бу эфирдэргэ киһини кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ону туох диэхиҥ ким баҕалаах эрийэн кэлэр Түлүпүөн нөҥүө бу нүөмэргэ буолбакка атын нүөмэри таһаарыаҕым эфир иннинэ. Ону дьэ көрөҥҥүн ылдыга эрийэр эбиппин диэҥҥин төһө да холуочук буол, төһө даҕаны аты иһиргэ олорор буол кэпсэтиэххэ сөп. Ону эттээх тематтан саҕалаан баран арыый чагыратык халыйыахпыт. Ол эрэн эһигитини кытта, бу көрөөччүлэрбит кытта Дьон санаатын үллэстэн, бу миэхэ ким эрэ эрийэр, онно громкай связька туруорабын, онно бары истэ олоробут. Билсиһэбит, аатын этэр, Аны кыбыстар була сааһын эппэтин чэ. Дьахтарын эркиитин быһаарыахпыт. Уонна туора ыйытыылаах буоллаҕына ыйытар, ардыгар мин бэйэм олорон эрэ эппиттии сатыам. Оннугу былаанныыбын уонна үчүгэй буолуо дии саныыбын. Эттики буоланнык кыбыстара суох. Бу чааһынай каналым. Этэргэ дылы. Онно ол эфир кэмигэр маадаранан кутан үөҕэр үтүрүөр эбит буоллахтарына ээ кими ханныга биллэр булла. Онно бараахтыай. Ээ нүөмэрэ таххы хайыа иһин киһи кинини булан иэстэһиэ диэн буолбакка маны бэйэм икки киһи тэҥинэн көрөр өссө элбиэхтэрэ дии саныыбын. Аҕа дьылы муҥутуура буолуо уону куоһарарбыт дуу уо дуу уон тыһыынчаны ону төһө кыалларынан эдэр дьоҥҥо ыччаттарга, оҕолорго арыый этэ аҕыйах эрээри уута өлбөх оҕус каналы төбө ватсаптаан этэ наадалаах диэбит дьоҥҥутугар. Ватсаптаан мин ааспыкка диэри кэпсээбит туохпун темабыт иһин сэргэх буолбут. Ватсаптаан диэбиппэр бассааптаатылар бэйэбит тиийэ. Олус үчүгэй. Экраҥардарбыт кырата өһүргэммиттэрэ көһүннэ. Ол эрэн тардыныах тустаах буоллулар. Туйа үчүгэй. Ол аата инчэҕэй эттээх дьоҥҥо иһин тиийэр эбит диэммин испэр эмээр үөрэ олоробун диэххэ. Онон куһаҕаны кэпсиир буоллахха буоллаҕай үчүгэйи сырдыгы тарҕатар туох куһаҕаннааҕый? Дьон хайдах олорорун кэпсиир туох куһаҕаннааҕый? Үчүгэй дии. Киһи да куйдуур, киһи ырытыһар буоллаҕына дьаһайдаах хайдыахтаах. Онтон хайдах даҕаны буорту буолбаккын. Хайдар эрэ өттүгэр барыахтаахпыт. Дьонон доҕотто кэпсээн бүттэ. Үс куппут аһайыннарыаххайын, буор куппут чэгиэн буоллун, куруутун. Ийэ куппут төрүттэрбит төрүттэрбитин хайаан да уол аһатан эҕэрдэлиэххэйин, махтаныаххайын, баардарын билиэххэйин диэн ыҥырабын, ыҥырабыт диэхтаахпын. Уонна дьэ салгын куппутун сайыннарыаххайын, тыынар салгыммыт ыраас буоллун, сырдык чэгиэн буоллун, Ким таптаабатах таптаатын, ким айар эйгэ сылдьар киһи айара күүһүрдүн, улааттын, сайыннардын. Барыта туох баар ситиһии салгын кутунан кэлэр. Сыттыын-сымардыын дыргыйан барахсан үчүгэйин диэхтээхпит. Кэшэхэ дылы.